Martial, fais de la musique. Mais là, on Fais de la musique. Une feuille de salade chacun. Écoute, Non, mais c'est pas grave. Ça fait rien. je vais Ça la trouver termine. vite les trucs qui vont nous faire un peu Ouais. monter dans les tours. Je suis bourré, moi. Histoire de- T'es bon, t'as trop bu. Ouais, je suis bourré, moi. Ouais, bah, de toute façon, t'as trop bu. T'as vu tout ce que t'as picolé? T'as vu tout ce que t'as picolé? Bah, je suis surtout beaucoup pagaillée, là. Ouais, pas gay. Écoute cette musique. Écoute cette musique. Ah, c'est bon, ça va. C'est bon, c'est pour faire sympa. Voilà, c'est juste pour la... Il y en a dans le frigo, hein, les gars. Oh, t'as beaucoup de rosé, donne-moi ça un peu. Non, J'en ai plus. tiens. Mais on vous sert si vous voulez, sérieux. Mais ouais. Pendant que les darons s'amusent, les filles nous font à manger. Comme toujours. Bah c'est pas toujours comme ça. Hein. On a dit quoi? On a dit qu'on fait la fête, non? Allez. Qu'est-ce qu'on a dit? On a dit qu'on faisait la fête, là, ce soir. Qu'est-ce qu'on a dit? Il est 15h25, la soirée s'annonce belle. Qu'est-ce qu'on a dit? On a dit on boit un coup. Allez, je vais voir un petit peu ce qui se passe. Qu'est-ce qu'il y a? Faut pas avoir faim de paille là, parce que là. Pourquoi? C'est trop petit? C'est pas grave, du moment qu'on mange un tout petit peu histoire d'éponger parce qu'on a picolé un peu quand même. Ça a l'air excellentissime. Bravo, bravo les filles. Il n'y a pas beaucoup de paella, mais comme on n'a pas beaucoup bu, c'est pas grave. Pas beaucoup de rosé non plus. On va du fromage. Hein. Attends, on en est où au niveau des glaçons là? Je sais pas, mais pas de rosé chaud. 7 minutes. On est obligé d'attendre 7 minutes pour avoir du rosé. Je chante. Degrés Steve. Il fait chaud. Viens, on va se baigner. Non. Mais pourquoi? Non, je peux pas aller me baigner. Pourquoi? J'ai limoncello. Ah! Eh oui, j'ai limoncello. Excuse-moi. Eh oui, désolé. Bon, on fait un peu la fête cet après-midi. On vient de finir de manger, c'est l'heure du limoncello. Martial. Ouais, je disais qu'on faisait un peu la fête cet après-midi. On commence. C'est l'heure du limoncello. C'est le Dijon. C'est le Dijon. Et après, ce sera l'heure du rhum. Parce que tous les marins boivent du rhum. Voilà. Et ça, c'est pour le mal de mer, vous pouvez pas comprendre. On vous expliquera. Alors, on est dans un endroit quand même assez paradisiaque. On pense, Martial. Moi, je voulais pas, hein. C'est Caroline qui m'a forcé. Caro, c'est une pionne. Hein. Non, mais j'aime bien les limoncello. Je vais servir. Qui a acheté le limoncello? C'est notre femme. C'est nous qui avons acheté limoncello. Regarde, on dirait les Dalton. Oh là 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 là. On dirait les Dalton. Il y en a qui- Coucou les amis. Bon, on a changé les plans. On a pas mal de vent.
si on va m'entendre. On a changé les plans, on est dans une période avec des orages un petit peu partout. Hier il y a eu la tempête à Ibiza avec tous les voiliers qui se sont retrouvés sur les plages, on a vu ça, du coup on a regardé un petit peu plus près et bah, nous aussi vers la Corse et la Sardaigne il y a des orages un petit peu partout, donc là on est en train de se faufiler entre les zones orageuses et on va essayer de se poser, on va se mettre à l'abri. Et puis on va attendre ce soir et puis demain on verra pour essayer de remonter sur la Corse. Et on ne sait pas si on va remonter côté ouest car ils annoncent un gros coup de vent pour dimanche. Donc on attend. Là on avance, on a un peu le vent dans le nez, on a mis le génois juste pour nous aider avec le moteur, ça avance bien, on est à 6 nœuds. Et voilà, pour l'instant tout va bien. On se faufile entre les orages. Allez, à tout à l'heure. Bon, on est toujours en train de slalomer entre les orages. Là on arrive donc au mouillage qu'on a choisi à Isola Rossa, devant. Voilà, je vous montre. C'est ici. Et là-bas c'est noir, noir, noir. On entend le tonnerre. Voilà, on va se poser tranquille, on va jeter l'ancre, on va balancer de la chaîne au cas où il y a vraiment du vent. Et puis on va patienter jusqu'à demain. Et on verra ce que ça donne. Allez. Là on aperçoit bien les nuages. Reste prudent. On sait que la Méditerranée ça change très très vite et puis ça peut faire des dégâts. Donc on va se sécuriser au maximum et puis on va attendre que ça passe. Ouais, on est vraiment juste à côté. On entend le tonnerre. Voilà. L'air commence à se rafraîchir un petit peu. On sent qu'il pleut pas très loin. Et le vent augmente. On est bientôt arrivé. On va juste là. Là. Voilà, là. Aujourd'hui, on est le vendredi 17 août. Donc on part de la Sardaigne, direction la Corse, on profite d'un petit moment tranquille, car on fuit un petit peu tous les orages qu'il y a partout. Par contre ce matin il fait beau. À notre arrivée à mon avis ça risque de péter, hein. Ils annoncent il y a des grosses perturbations. On en profite aujourd'hui pour bouger un petit peu. Voilà. Petit café du matin, ça faisait longtemps. On va mettre celle-ci. Voilà, on est arrivé dans la baie de Propriano, on est parti de Sardaigne. On a fait 40 000 nautiques aujourd'hui dans des bonnes conditions. Là on est à Campo Moro, mouillage protégé, abrité, mais on est bien dans le vent et surtout, et voilà, regardez le temps qu'on a. Il y a des orages. Bon, les orages sont un petit peu éloignés, mais on entend bien le tonnerre avec les éclairs. Voilà, ils annoncent vraiment du mauvais temps entre aujourd'hui et les 2-3 jours qui suivent. Et coucou les bibiches. Bon bah voilà, on arrive à un super mouillage, vraiment magnifique, qu'on ne connaissait pas en Corse.
donc qui est assez sauvage avec une eau absolument superbe. Regardez ça. Ça s'appelle la Cala d'Orzu ou d'Orzou, je sais pas. Et coucou, bon nous sommes à Ajaccio, on est le dimanche, je sais plus, dimanche 18, quelque chose comme ça, et donc on s'est mis au mouillage dans la baie d'Ajaccio, on attend un gros coup de vent cet après-midi, donc on a changé le mouillage de place histoire d'être un petit peu plus éloigné des autres bateaux. Et j'ai un petit peu tout sécurisé, hein. J'ai tout sécurisé, j'ai remonté l'annexe, j'ai accroché les paddles comme il faut, j'ai enlevé le linge qui était en train de sécher, etc. etc. J'ai mis toute la chaîne, hein. J'ai mis 70 mètres de chaîne à peu près, et on voit que ça commence, le vent commence à arriver, et c'est prévu le plus gros vers 17h, donc on attend, on reste sur le bateau. On reste sur le bateau pour intervenir s'il y avait un gros coup de vent. Mais bon, je pense que ça devrait le faire. On n'est pas tout seul en tout cas. Voilà, je vous fais un petit tour d'horizon. Vous voyez, c'est pas beau, hein. Allez, bah, la suite un petit peu plus tard. Ciao, ciao. Bon, toujours dans la baie d'Ajaccio. Pour l'instant, ça bouge pas. Il y a un petit peu d'air, mais tout le monde est au mouillage, tout le monde est sur ses bateaux, tout le monde attend. Et pour l'instant, il ne se passe rien du tout. Voilà, là, il y a un bateau qui est en train d'arriver. Voilà, juste là. Je pense qu'il va jeter l'ancre. Voilà, je pense quand même que le vent va un petit peu forcir d'ici 2 heures, mais pour l'instant, il ne se passe pas grand-chose. Coucou les bibiches. Alors du coup ce soir, petite partie de Uno. Et nous, on va essayer de gagner. Attendez, ce soir. Ouais, il manque des cartes. Voilà. Piocher tous une carte parce que j'en ai le 6. À plus tard. Lundi 19 août. Bon bah c'est le matin, c'est de bonne heure, c'est 7h du matin. On va aller au petit port d'Ajaccio, le Tino Rossi. On va faire le plein de gasoil. Ah mon petit. Et voilà. Bah voilà, on vient de faire le plein. On a mis 140 litres de gasoil. On est taquet. Voilà, maintenant on quitte le port d'Ajaccio. Et on va faire 38 000 nautiques et on va aller à la Girolata. Ce sera notre point de départ pour la traversée direction le continent. Les vacances se terminent. Bon, bah, il faut bien rentrer hein, de toute façon. Hein. Allez, à plus tard les amis. Bon, c'est 8h du matin, tout le monde dort. Petit café habituel. Bon, concernant le gros coup de vent, bah nous on était, je sais pas s'il y a eu un coup de vent, mais nous on n'a rien ressenti. Soit on a choisi le super endroit,
soit il n'y a pas eu. Je pense qu'il y a dû avoir du vent, mais je pense qu'on a été au bon endroit. On n'a pas subi ni de vent ni de houle. Voilà, donc là on est en train de sortir de la baie d'Ajaccio, on sent que la mer elle est un petit peu plus la baignoire, hein, la Méditerranée, hein, on sent qu'elle est un petit peu plus houleuse, il y a une grosse houle, mais voilà, donc on avance tranquillement. Bon, on est toujours dans la remontée, on sort de la baie d'Ajaccio et on arrive sur les Sanguinaires. Elles sont devant nous, donc là-bas les îles Sanguinaires, et droit devant il y a la passe des Sanguinaires. On va passer par là et voilà, sur la droite il y a un mouillage assez protégé, il y a pas mal de monde parce que donc hier on était un petit peu en vigilance, et voilà, on avance. Allez, on s'approche de la passe là, hein, droit devant. Voilà, on passe au plus près des îles Sanguinaires. On voit derrière, on va peut-être pas voir à la caméra, mais on voit la mer qui s'écrase sur les rochers. C'est super beau, c'est super beau. Voilà, on est en train de passer, on avance. Bon, ça souffle un petit peu, hein? Un petit peu là. Ah mon petit Martial? Ça souffle un peu. Ça souffle un peu. 25 nœuds de vent. Il y a un petit peu de houle. Un petit peu beaucoup. Ouais. Mais on avance doucement, tranquille. Caro elle est au bout de sa vie, hein, mais je vais pas filmer. Et voilà. Bon, on est toujours dans le gros vent. 25-30 nœuds. Ça bouge. Ça va Caro? Ça va pas du tout. Ferme pas les yeux, ouvre tes yeux, ouvre-les, c'est encore pire. C'est encore pire de les fermer. Caro, ouvre tes yeux, c'est encore pire. Si tu les fermes, c'est encore pire. Ouvre tes yeux, ouvre tes yeux, ouvre tes yeux. Bon, on se fait quand même pas mal secouer, hein? Faut avouer, quand même. On peut pas dire que c'est calme. Non, pas là. On peut pas. Pas là. 25-30 nœuds de vent. Et puis on a des creux de combien? 3-4 mètres? Ah, peut-être même plus des fois. Peut-être plus. Bon, tout va bien quand même. Pas de problème. Bon, 17h30. On est parti depuis 8h ce matin.
On arrive à la Girolata donc. On s'est fait quand même bien bastonner. Hein, un bon 30 nœuds devant en face, le courant en face. On a une petite moyenne de même pas 4 nœuds pour avancer. Ça a été un peu long, mais bon, c'est comme ça. Là, on arrive à la Girolata, je vous montre. Ça doit faire du bruit, il y a du vent. Hein. Et ben on va essayer de faire un mouillage un peu mouvementé, je pense. Voilà, la Girolata. Bah, on vient d'arriver à la Girolata. Bon, on est la houle, on est coupé de la houle, donc le plan d'eau est plat. On a toujours du vent. Bon, il n'y a pas 30 nœuds, hein, mais il y a bien 20 nœuds. On avait une rafale, on a fait un mouillage. Ça s'est bien passé. On a mis 60 mètres de chaîne. Voilà, et puis bah, on va attendre un petit peu, être sûr que ça bouge pas. Puis je pense qu'on va aller se faire un petit resto. Et voilà, nous voilà à la Girolata. Donc avec un vent de folie et une houle de folie. Ça a été un petit peu difficile comme navigation, très difficile. Avec mon capitaine là qui vient de mettre l'annexe dans l'eau et qui est en train de la préparer, la nettoyer parce qu'il est très gentil pour les filles, pour qu'on soit au sec. Ça va, capitaine? Comment? Ça va? Je nettoie. Pour votre petit confort. Voilà. Donc voilà, donc nous allons aller jusqu'à la plage, tout là-bas. À plus tard.